Dengan sinopsis sebagai berikut. Bujang Maluwala terdampar di Nagari Tirai Bambu. Badai laksana topan sembilan telah mendera. Terdengar kabar tentang kecantikan Putri Nagari Siung Darmaya. Kemudian Bujang Maluwala memutuskan untuk masuk ke istana sebagai budak yang dijual. Apakah selanjutnya yang akan dilakukan Bujang Maluwala setelah berhasil memasuki Istana Siung Darmaya? Mari bersama-sama kita saksikan Bujang Maluwala bersama Maestro Seni Lamut Bapak Gusti Jamhar, Art Director Bapak Rudi Karno, persembahan dari Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Selamat menyaksikan. Atas pang dawat jualan dagang. Kertasnya putih salain lapang, pena pang manulis tangan bergoyang. Istana lidah pandai mangarang, hanya malepor hati yang dukang. Artinya hati nang sakit, malepor hati nang sakit, dukang. Hanya kurai tulang diumpamakan tali dadayan. Tagala gincil, tagala gincan, ganjil dan muli kusambatakan. Jikalau tagumpal kubujurakan, jikalau pendek kupanjangakan. Wahai saudara-saudari, bapak-bapak tu sakalian. Tuha muda baludan, bujang jantan batina, janda parawan. Jikalau ada malam ini tasama ngaran, diharap jangan jadi pikiran. 10 pakara pulang kubawaakan. Satu parsatu kusebutakan, nanti maknanya kupacahakan. Satu pang tali, dua dadayan, katiga pang tungkat, ampat pang ukuran, kalima jarum, anam kulindan. Tujuh kompas, lapan padoman, kasambilan teori politik. Yang ka-10 dengan aturan. Balamut ini dengan aturan, kalau tidak sapati pang urang tu kasurupan. Kisah bahari kubawaakan, dahulu kala zaman dewata. Malum badan ulun jadi palamutan, tiada mamakai buku atau tulisan, tiada dicitak saparti kuran, tiada dijual dari pasaran, tiada bertajwid saparti Al-Quran. Kisah bahari kubawaakan, dahulu kala zamannya Buddha. Baiklah kini, inilah kisah ulun mulai. Kunun kabarnya zaman bahari tersebutlah sebuah atau nagari. Kotanya lebar, tanahnya tinggi, karpetnya panjang, tiada tarparit, barbatu pang pasir nilam diduri. Rakyatnya banyak di dalam negeri, mondar-mandir sana sini. Apa nama negerinya, apa namanya banuanya? Yakni nama negerinya Negeri Tinggam Cahya. Kota Palinggam lebar, alun-alunnya luas, karpetnya panjang. militer angkatan udara, itulah tameng negara kita atau disebut ajimat kita, palindung rakyat nusa dan bangsa. Rajanya sugih tiada takira, banyak baisi harta barana. Ini siapa nang manjadi raja di Gua Martapura? Tiada lain lagi yang menjaga. Pertama Pak Prabu Awang Seno, yang kedua Raden Maharaja Bungsu, yang ketiga Kasan Mandi. Kasan Mandilah yang mamimpin di Banua Pelinggam. Kasan Mandi manjadi raja di Banua Pelinggam, duduk di atas sanggasana bersama rabinya Raden Galuh Junjung Masari di Banua Pelinggam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sampai di sini ulun. Nah, jaga apa ngarannya berikutnya, cerita Lamut. Sekian, terima kasih pada bapak-bapak.